nasza Lubina, ta jeszcze nie doszła szła, znajdzie tu modrą Adriu. Stesnia, ta w septembru doszła, z początku augusta przez modrą Adriu pływał. Ona jest sama pływała. Ja sam wiedział, że ją zaukpudla, ale ona jest sama pływała. Nasz Szczepan, to są w prvním letniku nauknili pływać, a w tym lecie, gdy są nasze dzieci nauknili, są ten kozenk, a ta kuzina, to są tych się nauczył pływać w tym jednym lecie, a najmniejsza Peczoch, to jest tego przywoźnictwa, w tej starobie, jak nasze Lubienica, się nauczył pływać. A to na cyle, no prawie nie wszedłem właśnie, to sam si ja dal pola sedva, ja jem poradne pasčić, oko rudzie, z poradnymi spinkami a tak dalej. Potem si ja jednu pojac kupił, jednu lajnu, 20 metrów do, brytko jeden poradny taki karabiner haken. Ja sam tu pojac oko brudzie związał tym dzieciom, a potem smo szli do skawy kupać, nic do żadnej chata. Boraneca do skawy. Nuc do wody, a doma si ja wiedział, kus pokazał, a czynił, kiedy to są hibać, a to są nauknili, by był krótko czasa pływać. A gdyż ja dzienca słyszę, że jeszcze niekoci w telewizji są niekie powiedzieli, niekoci we 8 letniku jeszcze nie może pływać. No to jest na słabość. To jest na słabość. W tym lecie, gdy są nasze Alina Szczepan zapoczął pływać, są Peczo, z przywoźnictwa kozenko a koziny są naukli pływać. A na te właśnie, kaž ja to niekie runy opisał.